Ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö nyaŋ la cam ri̱ŋ. Ɛn ɛ lɛ cɛ jɛ ɔ bɛ cam. Duŋdɛ mi cɛ thuɔɔk kɛ mi̱eth lɛ a cɛ cam. Cɛ lɛc kɛ cä ka luäŋɛ kɛ liey. Ŋäc jɛ ɣöö tëëkɛ ti ci rɔɔkiɛ la̱th kam lɛy ɛn nyaŋ. Bɛ wä bɛ rɔɔdɛ la̱th köödä bɛ thokdɛ bɛ jɛ lip ɣööŋ ɛlɔ̱ŋ. Bɛ te thi̱n kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Bi mɛn ɣöö ci diit ti kɔŋ cikɛ ben. Muɔ diit ɛ tɔ̱ muɔ kɛ ben. Ba ri̱ŋ ti kɔn ti ca rɔ̱kiɛ la̱th kaam lɛy kɛ ba kɛ ben camɛ kɛn. Ca rɛnɛ. Cä thokdɛ cä jaak gääk ɛ thi̱n ɛ derɛ ley tɔ̱ ciɛ diit ɛ tɔ̱ derɛ kɛ cu cam kɛ tekɛ thokdɛ. Thiakɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö derɛ kɛ nyɔk kɛ mi̱eth. But cä kɛ cam. Reason cä cam ni kɛ ŋɛc jɛ ɣöö kɛn diit ɛ ti luäk kɛn kɛ ba lec kä ba kɛ clean ɛ kɛn ciɛ ba kɛ ley ɛ kɛn kɛ cam kɛn duɔɔth ri̱ŋ ti kɔn ti ca rɔ̱ kɛn kam la̱th kam ley. So ŋäc jɛ ɣöö kɛn diit ɛ tɔ̱ lua̱k kɛn ni jɛ cɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ kɛ cam. Ca rɛnɛ. Mi ŋäc ley ɛ ɣöö ɛn mɛ ci ben thok ɛmɔ ɛ mi luäk ni ɣä kɛ ɣöö ci lɛc kɛ ci kɛn bi jiɛk kɛ ɣöö mi ci lɛc kɛ ci kɛ jiɛk derɛ tuɔk ɛn ɣöö dee lɛc kɛ dee kɛ luäk kɛ dee kɛ pɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciɛ kɛn ɛmɔ thilɛ mi derɛ nyɔk kɛ luäŋ kɛ mi̱eth. Mi car ley ɛn ɔ kä ji̱ raan kui̱ lɛ car ŋu. Ɛŋu mi car? Gaat nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋuan. Yɛn kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä ɛŋu mi car yɛn ɛ? Car yɛn ɛ ɣöö tɔ̱rɔ ca rɔ̱kiɛn la̱th kam lɛy kun tɔ̱. Kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔŋ ci nɛy kɛ dee kam raar run. Kä ŋäcni ɛ ɣöö ram ɛnan ɛ lätdi piny dee walɛ. Cɛ cär kɛ crocodile pay lat kä cɛ cär kɛ nyaŋ pay lat. Cɛ diɛɛl kɛ ɣöö tëëkɛ ti te kam lɛy dee lɛy kɛ ti go̱r ɣöö ba kam raar run. Diɛɛrɛ kɛ ɣöö mi ci min go̱o̱rä mi ci jɛ la̱t ɛ cɛ gɔaa. Ɛ cɛ ley in go̱o̱rä cɛ jɛ luäŋ kɛ mi bɛ jɛ cam. Ji̱ leydan ɛ ci rɔɔdu bä la̱th kam lɛy kɛn ɣöö tëëkɛ ti käm raar ciɛ tëëkɛ duɔth kɛ ti käm raar kam lɛy kɛ. Bɛ ji̱ nyɔk ɛ mi̱eth. Cɛ ji̱ päl wä ciɛ kɛ kɛy ɛ pal kɛ wä ɛ nyaŋ kɛ ɣöö ŋäc nyaŋ ɛ ɣöö lua̱kɛ ni jɛ. Mɛ näk yɛn nɛy ɔ. Kam lɛykun ba kɛ lɔ rial kä ŋa̱run. Mɛ cakɔ ku jiɛn thi̱n kɛn wi̱i̱ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Kɛ ŋa̱a̱n ti bia lɔ ruɔy. Shame. Shame on you guys. A buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi lät yɛn rɛy do̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Ban mi la riɛk ɣöö kun nɛy rɔ̱ la luäk näk kɛ ruac kɛ nɛy ti ci li̱ŋ. Nɛy ti ca lɔcdiɛn naŋ ɛ yio̱w, nɛy ti ca lɔcdiɛn naŋ ɛ cam ji̱ or whatever. I don't know even if I'm talking to somebody. Very shame. Lany kɛ yɛ ɛ ley. Yɛn nɛy tɔ̱ ci rɔ̱ ku rial kä tɔ̱ ɣöö kɔk yɛn do̱run. Thank you.